bought their raffle tickets out the front, hoping to go home richer or to pay for your petrol. Ka pai. Aroha mai, not much of an interval when you get Macy Rika in the whare. Ka pai, hoki hoki mai ki ngā tūru. This only one is played once, this one. Ka pai. Islands. Ko te rōpū e whai ake nei, ko Rapu Kahurangi. The prefect for this rōpū is Chanel Smallman. Ko te whakaeke, urutau mai e te rea, e whakapuaki ana i ngā whakatauki o te whakatauki a Tā Apirana Ngata, kātahi rā te rangatira nō Te Tai Rāwhiti. Waiata tira, oh, my Samoan's not very good, aroha mai. Manaia le langi, kia tau. He hāwhe Māori, hāwhe Hāmoa tēnei waiata e whai ake nei, e mihi ana ki te Atua. Ko te mōteatea e ngā uri, nā te kahurangi Rangimārie Hetet, nō Ngāti Maniapoto, nō Ngāti Kino Hapu i tito. Te waiata ā-ringa, La'au Samoa. It talks about when I travel to other countries, I will never forget my beautiful Samoa. It's not finished. Oh, look like we need to go get for Hanley. Poi, Matika, Maranga, Whaia, Nā Rāhera Davies, kia whaia o moemoeā, kia whakamaua, kia tīna. Where did I left my phone at home? Ko te whakawātea haere rā, tūhikitia rā. E mihi ana ki ngā whānau kua tae mai nei, nō tata, nō tawhiti, i haere mai puta noa i Aotearoa. Nō reira, tēnā mai koutou katoa. Ko te rōpū e whai ake nei, ko Rapu Kahurangi. Step up, step up to the front. Step up. I te tīmatanga o te rau, tōu tamaiti a Whiri, ko tō ringa ki te Pakeha, tō ngākau ki te maru, tō wairua ki te Atua, kua huri anō. Lea mai wawa, tahi koe mātou, te kōrero o mata, tō wairua ki te Atua. Tell him to stop screaming. Stop screaming. St. Joseph's. St. Joseph's. Kia ora, ko Daria Bell te ingoa, ko te whānau ake nei me Ngāti Maniapoto ki iwi. He tau 11 ahau. Kia ora! Kia ora e te whānau, ko Purana Manaina toku ingoa, he uri au nō Ngāti Kahungunu and I'm Utah. Thank you. Hello, oh, my name is Atamira Walker, he uri tēnei nō Ngā Hau e Whā, and I am 11. Mauri ora e te whare, ko Marnie Hoipo Scott tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa, he tau 11 ahau. Kia ora. Talofa lava and kia ora, ko Janelle Tillman tōku ingoa, nō Pōneke ahau, ko Ngāti Kahungunu, Ngāti Tuwharetoa, Ngāti Hamoa o ki iwi, and I am the prefect of Ngāti Kahurangi this year. Kia ora e te whānau, ko Pigeon Company tōku ingoa, nō Akarana ahau, ko Ngāpuhi, ko Ngāti Kahu tōku iwi, and I'm year 10. Kia ora. Kia ora e te whānau, ko Maruahoa Te Tuaha tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Ruanui ā he te tau 10 ahau. Kia ora. E mihi maioha e te whānau, ko Aturahana toku ingoa, he uri au nō Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa, rāua ko Heretaunga, ā, he reanga Tikamatai ahau. Kia ora. Kia ora, ko Titihoia Mihaere toku ingoa, ko Ngāti Kahungunu te iwi, and I'm year 11. Kia ora. Kia ora whānau, ko Shania Puia toku ingoa, ko Ngāti Kahungunu te iwi, and I'm year 11. Kia ora. Kia ora, ko Heani tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kahungunu me Ngāti Raukawa, and I'm year 9. Kia ora. Kia ora, ko Anaia Palmer tōku ingoa, ko Ngāti Rangi te iwi, and I'm year 12. Kia ora. Stand up straight. Kia ora, my name is Destiny Baker, my iwi is Ngāti Tūwharetoa and I'm year 10. Kia ora. Kia ora, ko Ashley Hau tōku ingoa, ko Te Whānau Apanui tōku iwi, he tau 9 ahau. Kia ora. Mauri ora e te whānau, ko Everybody Ranapu tōku ingoa, nō Waimārama ahau a he tau 10. Kia ora. Kia ora, ko Imo Patel tōku ingoa, ko Ngāti Tūwharetoa te iwi, he tau 10 ahau. Kia ora. Kia ora, my name is Chanel Whata, my iwi are Te Whānau Apanui and Te Arawa, and I am year 10. Kia ora. Kia ora, ko Jamie Ramanako tōku ingoa, ko Ngāti Rangi te iwi, he tau 9 ahau. Kia ora. Kia ora, ko Teresia Leiroa tōku ingoa, my iwi are Tainui and Ngāti Hamoa, and I am year 9. Kia ora. Kia ora, ko Mahina Wallace ahau, ko Ngāti Kahungunu te iwi, and I'm year 9. Kia ora. Kia ora, ko Nakaila Naki tōku ingoa, ko Tūhoe me Ngāti Awa ōku iwi, he tau 9 ahau. Kia ora. Mauri ora e te whānau, ko Lisa Lutu ki mō tōku ingoa, he uri au nō Ngāti Kahungunu me Te Aupōuri, he tau 9 ahau. Kia ora. Kia ora, ko Kimura Smith tōku ingoa, ko Ngāti Kahungunu ōku iwi, and I'm year 9. Kia ora, ko Te Hana Kā tōku ingoa, ko Ngāti Porou, Ngāti Kahungunu, Tūhoe, me Waikato Tainui ōku iwi, he uri 9 ahau. Kia ora. Kia ora tātou, ko Kati Butler tōku ingoa, he uri tēnei nō konei, nō Ngāti Kahungunu, nō Te Āti Haunga Pāpārangi a Ngāti Porou hoki. Ā, he tau 13 ahau. Kia ora. Ngā mihi marahau ki a koutou e te whānau, ko Ko Īhipa Smallman ahau, ko Tūwharetoa me Kahungunu ki Wairarapa ōku iwi, ā, he tau 14 ahau. Te ata. Kia tipu, kia rea. Kia tūrangatia, kia tipu, kia rea. Matika maranga, waiahi! Ashley, come forward. Destiny, get up. Haere rā, e whānau mā, kua mutu o mātou waiata. Kauarire, maharahara, ka hoki mai anō. Haere rā, e whānau mai, kua mutu o mātou waiata. Kauarire, maharahara, ka hoki mai anō. Ka hoki mai anō. Ka hoki mai anō. Tūhikitia rā! Tūhapai ngara! Tūhikitia rā! Tūhapai ngara! Tēnei taku kapa haka kei takahia atu rā ki te papa o te riri e. Hi, ka riro te karanga pā ki Tāwhitinui. Ka pātata taku tū ki te taumata o ngā rangatira e. Ki te mai koe ki te rehu taku tū, ka whakakota atu taku tinana e. Ka tū wehiwehi, ka tū wanawana, ka tū te puehu, ki runga i te rangi e. Nō ngā rangatira, ana te ihi, ana te wehi, ana tū ake oi hi! Ka Pukahurangi! Ha! Ko mai te pīki pakipaki anō mō Rapukahurangi. Mihi ana ki te rōpū katahi anō ka tū. We've got the rugby results.